Tini chwng oro tini khoi chomani o je Bubagrani je achaima salno twi khoi chomani o jati sato, oro kaisa buphangni rok bai buma bolong solong wng tongkha. Abono chwng Bubagrani achaima salno rwksawi chini Swachh Bharat Abhijan clean tongnani bagwi chwng chini pasta bisino twiwi chwng tini kaisa advance chwng saphai abhijan khaikha. Chwng oro simi ya, chwng chini Hezongra party office tei bazar bwskang rok chwng khailaikha. Chwng tini chini Bubagra hwnkhe architecture, modern architecture hwnjago chini Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya. Bo achaimani sal khe 19 August. Haino bwlana 19 August. Bini je tongmung chamung, bini je clean chini Tripura no jebabe bo modern khai swnam sana naikha. Hai phano chwng chini durbagyo bai bo kisa se somoyoni bisingno bo o swngcharno yakarlangkha. Aboni bagwi chini Tiprasa, chini Tripura hasteni je lukurok, chini Bubagrano je muitu narwgo, a Bubagrani muitu narwkmung maino chwng chini Bubagrani achaima salno rwkthai kwrwng kwrwng jagao chwng saphai abhijan khailaio. Chini Swachh Abhijan, Swachh Bharat Abhijan bo hino abono. Hwnkhe chwng o clean khai tongkha khai chini poribesh kaham wngo. Bubagra je naimani abono chwng muitu khaiwi bono chwng salbrum, bosor brumno chwng 19 August chwng palilaio. Chwng na chini o je Bubagrano muitu narwgwi chwng phaikhe chwng chini next generation bo chwng je baiba tabuk Bharat Abhijan, Swachh Bharat Abhijan hwnwi clean khai chwng khlai tongo. Chini next generation bo omo haino Bubagrano muitu narwkha tei bini achaima salo kaham kwrwng tongna bagwi, chini susto, chini poribesh tongna bagwi, chini bono muitu narwgwi chwng khailai thung hwnwi ang jotono no koio. Hambai.